fāmili, pea ka hili ko ia, pea tau toki hoko atu. Mālō. lau, ʻo fakalāngilangi, ʻio, ʻiate kimautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ko homau ʻOtua ia. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ʻa e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Hiva ʻuluaki, ko e kole ke mou meʻa hake tau hiva. 540 ʻo e himi. 540 ke tau hiva. ʻE, ʻe fakasio mai, kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi na, ʻe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau. Nofo langilangiʻia ʻe ʻalofa kau. Kuo fotu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa. ʻO nau fekuki pē ʻi muʻa ʻi he maama. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Te nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e ʻOtua. Naʻa nau maʻu loto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molumolu ʻi vaʻe, nau takimuʻa. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa mai ʻo tau. Fou mai he funga māhina, ke maʻu e puleʻanga. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau punou he ʻao ʻo ʻAfiona, mo e loto ʻapasia moʻoni. Pea ʻoku mau fakatātā mai he houa ko eni, ʻi he tokameʻa ʻi ho ʻAfio. Mau ʻi heni, ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa kakato ki he ui māfimafi ʻa e ʻAfiona. ʻO fai ʻi homau lotolotonga ki he fai. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki, ka mau fiefia pē, koeʻuhi ko e ui ʻoku fai ʻe Hoʻo ʻAfio. Toʻo atu ai ʻa e tokotaha ni, ʻa ia naʻe hoko ko e taha ʻo e ngaahi faʻē tuʻukimuʻa ʻi he tala kotoa pē ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau ʻilo ʻa e ongo ʻa ʻene ngaahi lotu hūfia, pea pehē ki heʻene ngaahi ngāue, pea pehē ki he meʻa kotoa pē naʻa ne fai. Hoko ia ko e sīpinga, hoko ia ʻOtua Māfimafi, ʻo pālangi kakala ki Hoʻo ʻAfio ʻa e lotu ʻa e fefine ko eni, pea mo e ngaahi taha ʻo e ngaahi faʻē tuʻukimuʻa ʻi homau fonua ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau lotu ʻe ʻOtua ki Hoʻo ʻAfio, mau tuku kakato pē ʻa e feohi ʻOtua Māfimafi. Mau fakaʻamu he meʻa kotoa pē te mau fai, tuku ke langilangiʻia e huafa ʻo e ʻAfio. ʻIkai ke ngalo ʻOtua Māfimafi ʻa e tangataʻeiki palesiteni, mau tuku kakato atu ʻOtua Māfimafi, liliu ai pē kiate ia ʻa e laumālie ʻo e Mau fakafetaʻi lahi ki Hoʻo ʻAfio ʻOtua. Mau ʻilo ʻa e tuʻu pea mo e peau ʻoku tō he loto fale ni, ʻikai ke lava taha ia tuʻu ai. Mau tuku kakato atu ʻOtua, tangataʻeiki palesiteni, lilingi mai ʻe ʻOtua Māfimafi, nonga, fiemālie, ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfio. Pea pehē ki he toenga e fāmili, ʻikai ke ngalo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, Sēkisitā Kitonga, pea pehē kia Tale ki ʻAositelēlia, ʻOtua Māfimafi, mau lotu pē ki Hoʻo ʻAfio, tuku atu ki Hoʻo ʻAfio e feohi ʻoku nau fai. Mau lotu koeʻuhi ko e fāmili ʻi heni, mau tuku atu ʻe ʻOtua Māfimafi mo e fānau, ʻulumotuʻa, ʻe ʻOtua, toenga ʻo e fāmili, ʻi he fale, tangata mo fefine, mau ʻoatu kakato ki Hoʻo ʻAfio. Mau ʻilo e ʻaho ko eni, kuo longotai ʻa e kau ʻAtoa ʻe ʻOtua Māfimafi, pehē ki loto Kolomotuʻa, mau tuku ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa e ui ʻoku ke fai, ʻe ongo he tuliki kotoa pē ʻo e kolope. ʻOku mau lotu ʻe ʻOtua, tuku atu ʻa e ʻaho, pea mo e ʻa ia kuo ke kotofa ke fai ai hono malangaʻi. Mau tuku atu hono folofola, mau tuku atu hono malanga, ʻe ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, mau ui ai pē ʻa e tokoni ʻa e ʻAfiona, pea pehē ki hoʻo fakanonga, pea pehē ki hoʻo fakafiemālie. Mau ʻoatu kakato ʻe ʻOtua, ko eni, pehē ki he kau ʻe hokohoko atu ʻo e polokalama ʻo e pō ni, mau ʻoatu ai pē Sīsū, ʻo ʻoua ai pē ʻa e kolōlia, ʻo ʻoua ai pē ʻa e langilangi, ʻo ʻoua ai pē ʻa e nāunauʻia, ʻo ʻoua ai pē ʻa e poto taʻengata pea taʻengata. Ko ia ʻOtua, mau lotu, mau fiefia lahi, ʻoku mau fakaʻamu ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē, ʻe ʻOtua Māfimafi, mau fai he pō ko eni. Ko ia Sīsū e lotu mo e hū, mo e fakafetaʻi lahi, ʻo mau laumālie mo e fakaʻapaʻapa lahi. ʻA e lotu ia mo e fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 9 ʻo e vahe, pea te u lau atu e veesi 27, ʻisa veesi 25 ki hono 27. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. ʻA, kuo ʻosiʻosi hoku kofuua he holi ki ai. Saame 116, pea ko e veesi 15, ʻoku pehē: ʻOku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻi he pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Ko e folofola hono ua ʻe lau maʻatautolu ʻi he pō ko eni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kāinga ʻEfesō, hono 4 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei hono 8 ki he 13 ʻo e konga. ʻEfesō vahe 4, veesi 8 ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko ia ʻoku ne folofola ai, naʻa ne hāʻele ki ʻolunga, naʻa ne taki pōpula ha koto pōpula, pea ne foaki meʻaʻofa ki he tangata. Pea ko e lau ki heʻene hāʻele ki ʻolunga, ko e hā hano ʻuhinga, ka ko eni pē, tā naʻa ne hāʻele hifo foki ki lolofonua? Ko ia naʻa ne hāʻele hifo, ko ia pē foki naʻa ne hāʻele hake, ʻo ʻosi hifo ʻa e ngaahi langi, koeʻuhi ke ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea foaki pē ʻe ia ha niʻihi ʻoku ʻaposetolo, ha niʻihi ʻoku palōfita, ha niʻihi ʻoku ʻevangeliō, ha niʻihi ʻoku tauhi mo faiako, koeʻuhi ke ʻosi sāuni ʻa e kakai lotu, maʻa e ngāue tokoni, mo langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi. Kae ʻoua ke tau aʻusia kotoa pē ʻa e tui taha, mo e ʻilo taha ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke aʻusia ʻa e tangata haohaoa, ke aʻusia ʻa e fua, ko e lahi ʻo e kakato ʻa Kalaisi. Pea mo e folofola ʻe taha pē ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki Filipai, ʻuluaki ʻo e vahe, veesi 21, ʻe taha pē ʻetau ngaahi veesi lauloto. Filipai vahe ʻuluaki, veesi 21. He ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui ko Kalaisi ʻatā, pea ko ʻete pekia, ko e ʻāsili, ko hoto fakakoloa. ʻOfa ke tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Kole ki he hiva lahi ke fai mai muʻa ʻetau hiva fakafetaʻi, fakamālō hotau ʻOtua ʻi he tauhi kuo ne fai kiate kitautolu, ʻi he pō mahuʻinga ʻoku tau ʻi ai. Fale Tapu ʻi heni ki he fāmili, ki he fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Pea ki he toenga e fāmili, hono kotoa mo e fānau mo e kau mokopuna. Pea ʻoku fakatapu heni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, pea mo e fāmili ʻoku mou meʻa mai he pō ko eni, ke tau fai hono fakalāngilangiʻi ʻo ʻetau faʻē fita, ko Hiki atu mei nofo māmani. Tapu heni ki he kau ngāue ʻa e ʻEiki, kau faifekau, kau tīkoni, kau sētuata. Pehē ki siʻi ngaahi tamai mo siʻi ngaahi faʻē, kuo mou lava mai he pō ko eni ke hoko atu ʻetau fakahīkihikiʻi ʻa ʻetau faʻē fita ni, huafa ʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea pehē foki atu e tuʻunga ʻoku ʻikai ke taʻomia ʻiate au ke fai hano fakatapu. Hūfanga pē ki heʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻatā muʻa mo au ke fai pē ha kiʻi fakalotolahi mo e poupou he pō ko eni. Ke tau fakatahataha mai ki Nāsaleti he ʻaho ni, he pō ko eni. Ke fai ʻetau failotu pea mo ʻetau manatu melie ai pē ki he faʻē fita kuo ui ʻe he ʻOtua ki hono puleʻanga he ʻaho uike kuo ʻosi. ʻOku ou lau ia ko e fakakoloa lahi ʻeku tuʻu ʻi muʻa ni he ʻaho ni, pō ko eni, ke fai ʻa e poupou, ko e fakahīkihikiʻi ʻo siʻi kaunanga he sēvesi kuo ne fai he ngaahi taʻu lahi he siasi ko eni. ʻOku ou lau ia ko e fakakoloa lahi kiate au, tapa kehekehe, moʻui mo e fononga ʻeku ʻi heni, ʻeku lavengamālie, tapa kehekehe ʻo māmani. Pea ʻoku ou lau faʻē fita ko eni, ʻikai ke u lava fakamatala. ʻAtā ke fai pē ha kiʻi poupou, he folofola, mo e anga ʻeku kiʻi ʻilo siʻisiʻi ki he hisitōlia ʻo e faʻē fita ko eni. ʻA e ha kiʻi veesi pē, fai pē mei ai ha kiʻi poupou, tokoni pē, kau kātoa ai pē ngaahi lēsoni naʻe lau atu he pō ko eni. Filipai vahe 1 veesi 21. Ko e meʻa kiate kita, ko ʻete moʻui, ko Kalaisi ʻataʻatā. Pea kapau ka pekia, pe hiki mei he nofo ko eni, ko e mātuʻaki fakakoloa lahi. Philippians 1:21. For me to live is Christ, and for to die is gain. Veesi 3, Filipai ai pē veesi 3 ki he veesi 8. Seu, pea ʻoku ou kei lau ni foki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko ʻene fungani ʻa Kalaisi Sīsū ʻi heʻeku moʻui. ʻOku ou lau ʻa e meʻa kotoa pē ko e koto fakamasiva, kehe pē ke fakakoloa ʻaki au ʻa Kalaisi. Yet indeed I count all things but loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish, that I may gain Christ. Kāinga, ko e faʻē fita ko eni, ko ʻene moʻui. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fakaʻuluaki ai Kalaisi pē. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe fika ʻuluaki pe hulu atu ko Kalaisi pē. Ka ko e moʻoni ʻo e moʻoni. ʻOku ou manatu ʻaupito ki he faʻē ko eni. Naʻe lahilahi pē ʻene mahamahaki. Tapa kehekehe ʻo e anga ʻo e fonua. Ka ko ʻeku laveʻi lahi ki he ngaahi tafaʻaki lahi ko ia, ko e pē ngāue ʻa e ʻEiki. Konga ngāue ʻa e ʻEiki, ke fai hono finangalo, pea ke hūfia ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki, hūfia e tangataʻeiki palesiteni, foʻi fai fatongia lahi, pea ke lava ke tau lava. Pea ke lava ke tau lava. Ko e fokotuʻutuʻu e polokalama ʻa e siasi, tapa kehekehe, ko e fokotuʻutuʻu e maamaʻanga, mo e meʻatokoni fakaʻaho ʻa e siasi, ke tau lava. Fakakaukau e kolisi, hū mai mo e ʻunivēsiti, tapa kehekehe ko e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, too much. Ko e faʻahinga ngāue mo e faʻahinga fatongia ia ko ia, ke tokoni pē ʻa e ʻOtua. Ke tokoni pē ʻa e ʻOtua. ʻI he mahamahaki lahi ko eni he ngaahi māhina kuo tau situʻa ki ai, ʻoku lau maʻu pē maamaʻanga ʻoku ou sio ki he tapa ko ē. Pau pehē, ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e folofola ke ʻinasi ai e siasi. Fakakoloa. ʻOi pē lau ia, veesi ko ia, Filipai vahe 3 veesi 4. Seu, ʻoku ou kei lau ni fua e ngaahi meʻa kotoa ko e koto fakamasei. Fungani ʻa Kalaisi Sīsū ke. Lau leva meʻa kotoa pē ko e kinoha. Ke pē ke fakafonu kiate au ʻa Kalaisi. Ko e fatongia ʻoku ou tene fai. Ke ʻo e siasi, fāmili, community, ko e fonua. Tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Tau aʻusia e ʻaho ni. Ke tau ʻi heni ke toe fai pē ʻa e fakamanatu, fakalotolahi ʻaki. Ko e lau ia ʻa e folofola ʻi Hepelū. Naʻe pehē ke tau fetokangaʻaki, ke tau fefakaʻaiʻaiʻaki, ke tau tole feʻofaʻaki mo e ngāue lelei. Pea naʻa tau liʻaki ngaahi feohi pehē ni ʻo hangē ko eni. Ka tau fai moʻoni mo fakamātoato. Pea ʻasi ni ʻoku tau sio ki he fakaofiofi mai ʻa ʻaho fē ia. ʻAho ko ē naʻe hiki ai e kau malaʻe ki Kōsi. ʻAho hono ua ko e hāʻele ʻa. Hoko mai ha taha ʻa e ʻaho ko eni, everything is too late. Taimi pē eni ke tau fetokoniʻaki. Taimi pē eni ke tau fetokoniʻaki. Let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together as in the manner of some, but let us exhort one another, and so much the more as we see the days approaching. ʻAho mate, ko e hāʻele ʻa. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke tau very sensitive ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Lau ko ē ʻa Palōvepi 3:5 ko ē. Falala ki he ʻEiki ʻaki e kotoa ho loto, ʻoua ʻe faʻaki ho koto. Fakaongo kiate ia ho ʻalunga kotoa pē, pea te ne fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. Ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Trust in the Lord with all your heart, and lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge him. He will direct your path. Ko e meʻa ko ē ʻoku fanongo mei he hisitōlia kaunanga ko ē. Every step, ʻe fakaongo pē ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻai ai ʻa Kalaisi ke top, pea ke fika ʻuluaki ʻetau moʻui. Pea ko e meʻa kotoa pē ia, ko e veve pē. Fungani pē ʻa Kalaisi. Ko e kaunanga ko eni ʻetau faʻefita kuo hiki atu. Kāinga, ko e moʻoni ʻo e moʻoni. ʻAi tau lahi ʻene moʻui mahamahaki. Ka ko e fai fatongia pē ʻa e ʻOtua. e teu fefine mo e teu tangata ʻa e ʻOtua. Ko e fai fatongia ʻoku fai ki he siasi ko ē. ʻIkai ke ngata pē ki he siasi ko ē, ki he community, ki he puleʻanga, ki Tonga, mo māmani ko ē. Ka ko e pole ko ē ʻoku ʻomi ko ē he talanoa ko ia. Fēfē koe mo au? Ko e hā leva koe, ko e hā leva au, ka tuʻu ko ē ʻa koe ni ke hokohoko ʻete fai fatongia. Mateaki ʻa Kalaisi, ʻoua toe ʻi ai ha meʻa toe fika ʻuluaki. ʻO aʻu pē ki heʻetau moʻui ko eni, fika ʻuluaki pē ʻa Kalaisi. Tau fakamālō mo fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Tau ʻi heni he pō ni, ke kau pē he fai fatongia, he fakahikihiki mo fakalāngilangi ʻOtua ʻoku tau fai. Koeʻuhi pē ko e huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia kāinga mo siʻi kaungā Kalisitiane, fāmili kotoa. Hoko atu pē fiefia lahi moʻoni he pō ko eni. Ngaahi lēsoni kotoa naʻe lau ʻe he tamaioʻeiki, ʻe he kaungā Kalisitiane, ko e moʻoni. Mahuʻinga ki he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa e pekia ʻa siʻono ʻofaʻanga. ʻOku mahuʻinga kia Sihova Sāpaoti ʻa e pekia pea mo e hiki atu mei he māmani ko eni ʻa hono ʻofaʻanga. Ko ʻetau fakalea ʻe taha, ko hai e ʻofaʻanga ʻo Sihova? Ko e ʻofaʻanga ʻo Sihova ʻa e tokotaha ko ē ʻoku muimui ofi kiate ia taimi kotoa pē. ʻAlu, foki mai, tuʻu hake, tangutu hifo, mohe, ʻā hake. Fika ʻuluaki pē ʻa Kalaisi. ʻOsi fai pē foʻi lau pē ʻa Palōvepi, in all your ways. ʻI ho ʻalunga kotoa pē, fakaongoongo kiate ia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻofa lahi ai hoʻo mātuʻa, ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ē ʻoku fakaongoongo ʻi he step kotoa pē ʻoku na tala ke fai mo tuku. Ko e ʻofaʻanga ia ʻo hoʻo mātuʻa. Ka kapau ʻoku tau sio totonu pē physically in a family, ʻe lele leva ʻetau tamai fakalangi. Ko e ʻofaʻanga ʻo e Tamai fakalangi ʻa kinautolu ko ē, ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine moʻoni pē ʻo ia. Fai talangofua 100%. Tapa kotoa pē ki he ʻOtua māmani. Ko e lau ko ē foʻi veesi ko ia. ʻOku ongoʻi moʻoni ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ē ʻoku pekia ʻo hono ʻofaʻanga. Tokotaha ko ē ʻoku pekia ʻo hono ʻofaʻanga. Ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua ʻa e tokotaha ko ē ʻoku feohi mo ia taimi. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ke ʻofa moʻoni ai. Toki manatuʻi pē fakauike. Pe fakamāhina, pe fakaʻaho. Ko hoto ʻofaʻanga, is in our heart, in our mind, at all time. ʻEte ngāue, te manatuʻi pē hoto ʻofaʻanga. ʻI ʻalu he hala, te manatuʻi pē hoto ʻofaʻanga. Sipoti, lakanga kehekehe, manatuʻi pē hoto ʻofaʻanga. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe mo e lau ko ē. Ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua ʻa e tokotaha ko ē ʻoku feohi maʻu pē mo ia. Ko e tamasiʻi mo e taʻahine naʻa fakamaʻa ke ne fakafāmili. Ka ke fengaloʻaki kinaua. ʻOku na feongoʻiʻaki, feʻofaʻaki taimi kotoa pē. Tala mai e veesi ko eni, mahuʻinga ʻaupito ki he ʻOtua ʻa e ʻalu ange hono ʻofaʻanga. ʻA e ʻalu ange hono ʻofaʻanga. Fēfē leva koe mo au? huanoa ʻa Sihova Sāpaoti, ʻi heʻene talamai he foʻi veesi, ʻoku fuʻu mahuʻinga kiate au ʻa e ʻalu ange siʻo nofoʻanga. Ko e faʻē fika ko eni, fiefia lahi ʻa Sihova. Fiefia lahi ʻa Sihova, konga lahi ʻo ʻene moʻui mahamahaki, ko e feohi mo hono ʻofaʻanga ko Sihova Sāpaoti. Konga lahi ʻene mahamahaki, ko e feohi mo Sihova Sāpaoti. Pea ko e meʻa ia ʻoku tala ko ē ʻe he ʻOtua, tali lotu ʻe he ʻOtua he ngaahi tapa kehekehe ʻo e anga ʻo e fonua. Tau lau ia ko e tāpuaki ʻo e monū ʻena. Siʻi hiki atu ʻa e kaunanga ko eni, ko e mole lahi ʻa e lepetā. Ka kuo ʻalu ki hono ʻofaʻanga moʻoni, ko e ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e pole ko ē kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e ʻofaʻanga Kalaisi. Ko e ʻofaʻanga Kalaisi ko koe. Ko ʻetau lau pē Kalaisi ko e hingoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke aka moʻoni ʻa e lau mai veesi ko ē. Fakamatala. Ke hoko ʻa Kalaisi ko e mataʻikoloa ʻi he toe vele ʻi māmani ko ē. Meʻa kotoa pē ko Kalaisi. Ka ko e taʻe lahi e lau e veesi, veesi ʻene fakamamafa e tangataʻeiki. ʻE fai ko Sione Fīnau. Filipai vahe 2, veesi 21. Ko e meʻa kiate kita ko ʻete moʻui ko Kalaisi. Ka ʻoku ka pekia pea te hiki mei he nofo ko eni, ko e mātuʻaki fakakoloa. Tau lau ʻe tautolu ko e loss ʻe ʻalu ʻa siʻi kaunanga. Moʻoni. Mole ia ki he fāmili. Ko e mole lahi ki he siasi. Ko e mole lahi ki he feohi ʻa e kakai fefine, community mo e puleʻanga. Ka ki he ʻOtua, ko e fakakoloa ia ki he ʻOtua. Ka ʻi ai te tau hiki ai he māmani ko ē, ʻe hoko ko e fakakoloa, pea hangē ia ko e lau ko ē ʻa e tangata maʻu koloa. Lāsalosi, ʻofa mai. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito he ʻaho ni kaungā Kalisitiane. ʻA e meʻa ko ʻetau tokanga ki he ʻOtua. Tau ako ke tau taha mo Kalaisi. Tau ako ke tau molomoluivaʻe ʻa Kalaisi, tapa kehekehe ke tau kolo. Ko e ʻalu pē taimi ni tau molomoluivaʻe ʻi he ʻalunga ko ē ʻoku tofa ʻa Kalaisi ke tau moʻui. Tau anga ʻaupito. ʻE te lau lava leva ʻa e foʻi lea ko ē. Ko e meʻa kiate au ko e moʻui Kalaisi. Kalaisi. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ou fakaongo kakato kiate ia. Taha pē mo Kalaisi. Ua ma taha mo Kalaisi. Ko e malanga ko ē ʻa e tangataʻeiki palesiteni he uike kuo ʻosi, fakatahataha kau ngāue mai ki heni. Ko e meʻa naʻe fakatonulea ʻe he malanga. Nofo pē ʻia Kalaisi. ʻIlonga kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi, ʻoku mole ʻa e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho, kuo nau hoko foʻou. Kakai ʻoku nau ʻia Kalaisi, ʻEiki moʻoni ʻa Kalaisi, hoko honau ʻofaʻanga mahuʻinga. Ko e lau ko ē ʻa e foʻi veesi. Hoko e meʻa kotoa pē ko e fakamasiva. Fungani ko e ʻiloʻi ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e moʻoni, ko e moʻoni kaungā Kalisitiane. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Ko e lave ko ē ʻa e tangataʻeiki ni. Talanoa meʻalele, accident. ʻO ia uē. Ko e ua pē ʻo e uē, ko e hoko fakafokifā mai ha meʻa ko e tāpuaki lahi. Uē, ko ʻenau hoko. Ko e uē, ko eni foʻi veesi ʻa 2 Kolinitō 5:17. Ko Kalaisi. Mole e ngaahi meʻa muʻa, ngaahi meʻa ko ē naʻa tau tupu mo ia he moʻui angahala. Hoko foʻou. Ko e foʻou ko ia, ko e toe tā ia, ko e foʻou ko Kalaisi. Any person be in Christ, he becomes a new creature. Hoko ia ko e tangata moʻui foʻou. Kalaisi ʻa taha e moʻui. Ko e pole ko ē kiate kitautolu he ʻaho ko eni. ʻI ai ha faʻahinga meʻa ʻe kau ke fakakoloa ʻe he faʻahinga ʻo e kaunanga ko eni kiate koe he ʻaho ni mo e hokohoko atu. Totonu ke hanga ʻe he faʻahinga piokalafi ʻo e kaunanga ko eni ʻo ʻomi ha faʻahinga pole lahi ki heʻetau moʻui, ke tau hikihiki tēniti. Hikihiki tēniti ʻo fai ki tani. Kaungā Kalisitiane, ko e moʻoni ʻaupito. Ko e hikihiki tēniti ʻoku ʻasi he folofola. ʻA e meʻa ko e hikihiki, ko e ʻosi pē mahu e feituʻu, ko e hiki e tēniti, ko e tuʻunga monumanu. Langa mo e tēniti foʻi feituʻu mahu. Ko e ʻosi pē ʻa e musiemu lea, fiekaia fakamonumanu, hiki e tēniti. Ka ko e meʻa ʻoku tau fai ko ē he fononga ki he langi, ko ʻetau hikihiki mei he mahu, ki he mahu, ki he mahu, ki he mahu, ʻo ʻalu pē ki he langi. Ka ko e hā ʻetau fatongia ki he mahu ko ia? Kalaisi pē. Kalaisi every day. Maʻu ʻa Kalaisi, ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Kalaisi pē. Ko e hikihiki tēniti ia, ko e maʻu ʻa Kalaisi he ʻaho, he mōmeniti kotoa pē ʻo te luelue mo fononga. Ko e fononga ia ko e maʻu ʻa Kalaisi. Ko e uē ʻoku talanoa ki ai 2 Kolinitō. Nau hoko foʻou. ʻOsi e meʻa motuʻa, moʻui e meʻa tō atu, pea ke lau e fakamatala. Kāinga, fakatokoni mai e ʻEiki he pō ko eni, ʻetau talatalanoa ʻoku fai he folofola, ngaahi veesi ʻiloa pē. Ka ko e pole pē he pō ko eni, he faʻahinga ʻo e kaunanga. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ako he moʻui ʻa Sifala ko eni? Naʻa ne hanga ʻo tukuange e meʻa kotoa pē, kae fakamuʻomuʻa pē ʻa Kalaisi. Ka ko e tui, hangē ko eni ko e meʻa ʻoku hoko ki he tangataʻeiki, ʻetau tangataʻeiki palesiteni, kuo fakafoki mei falemahaki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa te nau lava ʻo fai. Ko e lau ko ē ʻetau veesi, ko e veesi mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne pehē, ʻi he vakai ʻa e tangata ko e meʻa ʻikai lava. Ka ki he ʻOtua, all things are possible. Malava e meʻa. Ko ia kāinga he ʻaho ko eni mo e pō ko eni, ʻofa ke tokoni mai e ʻEiki. Tau maʻu ʻa e piokalafi ʻo e kaunanga ko eni. Tau muimui ki ai. Ke ʻalu atu siʻi fala moʻoni, kae hoko pē mai fala moʻoni hoko siasi. Kau fefine, fita, ako e moʻui. Tui lahi, kiate au ko e lahi ko eni, ko e fakahakeaki ʻetau tangataʻeiki palesiteni. Lahi ʻaupito e lotu ʻo e kaunanga ko ē. Lotu pē mo e ako. Tonu ke vekeveke e siasi tōkaikolo kotoa pē. E meʻa ʻoku fakahoko ʻe he kau. Kau fai ke ako. Eke, ko e kiʻi poupou pē mo e fakalotolahi. ʻOmi pē ha toe meʻa ke tau manatu melie ki ai ʻi he kaunanga ko eni. folofola himi, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi, mo ʻetau tuku kolōlia ki he ʻOtua he efiafi ko eni, ko e 610, fakamolemole mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOi, ke tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ʻeku koloa, ʻete ongoʻi taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ke ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ʻe ʻeku koloa, ʻete ongoʻi taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Kole ke mou meʻa ki lalo ke tau lotu. Kāinga mo e fāmili, tau fanongo kotoa pē ki he lea ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fono. Ko e kole kitautolu he himi kuo tau himi, Kalaisi ʻa e Taʻengata. Kole pē ke fai ʻaki haʻatau lotu. Lotu ko e pole lahi ʻo e pō ko eni. Hanga ʻe he kavenga ko eni ʻo ʻomi kitautolu ke pole kitautolu he folofola. Hangē pē ko ʻene vivili kia Sīsū Kalaisi he tapa kotoa pē. Mahuʻinga ke tau piki, ke tau vivili ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko mai faingataʻa fakamāmani, kolona, hā. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa e mahuʻinga, kaungā Kalisitiane, lockdown ko eni. Ke tau toe mafuli ai, tuku ki Kalaisi ʻo taʻengata. Fai ki heʻetau lotu, ke tali mai ʻetau lotu. Mālō ʻEiki. Tali atu Sīsū. Mālō. ʻEiki, hangē ko ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, ka ke mau lea ʻo pehē: Tamaʻa tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuekina ho hingoa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. ʻOatu mai he ʻaho ni homau meʻakai ki he ʻaho ni. Fakamolemole homau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kimautolu ʻoku kei moʻua. ʻOua naʻa fakaʻau kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. Ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, mo e ʻamanaki. Tāpuaki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Mafimafi, feohi tangata ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuekina kotoa kitautolu kotoa pea mo e fāmili ni kotoa. Kalaisi ko ho ʻAlo, ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu eni ki he Hau ʻo e ngaahi hau. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki Palesiteni. Fakatapu ki he kau faifekau naʻa nau toʻo fohe ʻi he fatongia mamafa ʻo e efiafi ni. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu eni ki he faʻē fita ʻoku tuʻu mai taʻu heni, neongo ʻoku Tonga ʻi he fakalakeva. Fakatapu ki he fānau, pea tuku e hūfanga atu ki he tala fakatapu kotoa pē ʻo e fonua pea mo e lotu. Kau puke ki he faingamālie ko eni, ke fai ha kiʻi fakamālō atu, fakafofongaʻi e fānau, koeʻuhi ko e ngāue kāfakafa kuo tau ikuna ʻi he efiafi ni. Kau faifekau, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi folofola kotoa pē kuo mou fofola ʻE haʻu ʻaonga e fānau ʻa mai siasi. Pea pehē ki he fāmili kotoa pē. ʻOku mau koloaʻia ʻe he ngaahi folofola kotoa pē. Mau lulu ʻi he efiafi ni. ʻAonga ki he fāmili, ʻaonga ki he siasi, pea ʻaonga ki he taha kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu e fale ko eni. ʻIkai ha lea feʻunga ia, fakatatau mo e fatongia ʻoku fai. Ko e koloa mo e tāpuaki ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. ʻOatu fakamālō ki he siasi, faipule ʻo e fonua, femoʻuekina ai. Ka ʻoku ʻi ai ko homou tuʻu taimi, ka mou lava mai he pō ni. Ko e koloa ia, ka mo e tāpuaki. Koeʻuhi, ko e fepōpoaki. Ka mo faʻē fita mo. ʻE langa hono puleʻanga ʻi māmani ʻoku tau fetangaki ai. Ko e fakamālō atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, fāmili, mou lava mai he efiafi ni. Ko eni ʻoku tau ikuna e fatongia. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he tokoni kuo fai maʻatautolu ʻo lava e fatongia ʻo e pō ko eni. Ko e pē fakamālō ʻoku fai atu, ka ko e ongoongo ʻi he pō ni, ko e hili pē ko eni, ʻoku kātaki fakamolemole ʻo meʻa atu ke ʻilo. ʻOku teu mai he siasi ia, ke toki fakaʻosi ʻa e fakafeongi ʻi he pō ni. Ka ko e fale ni, ngata pē he 9. Ko e ongoongo ki ʻapongipongi, ko e failotu pē ʻi he 7 ʻapongipongi. Ka te fakahoko atu ai ngaahi ongoongo, fakahoko mai. ʻE hangē ko e ui, fakahoko atu pē. Mālō. Mālō. ʻIo. ʻAi ke ta ʻalu ki Peita. Toʻo mai uaea. Mai uaea. Ē? ʻIo, toʻo mai. ʻAtā. ʻOku kātaki fakamolemole mo kiʻi toʻotoʻo mai. ʻIkai ke ʻalu atu ha tekisī ia ʻo uta mai koe. Kei ʻatā pē sea, ʻo tolu ko ena ʻi Foea, heʻikai ke hū atu ha meʻatokoni ki ai. Ko e maʻu meʻatokoni ʻe fai pē ʻi heni. Kātaki, ʻe tufaʻi, ʻoua te ke toe ngāue holo. ʻE tufaʻi e kau nautolu ko e tafaʻaki, ʻosi pē fai ʻetau lotu pea tau toki maʻu fakataha pē. ʻOua leva te ke maʻu meʻatokoni, ʻe fai ʻetau lotu. Kole atu pē ʻikai hū ha poulu ki foyer. Maʻu pē meʻatokoni heni. Maʻu pē, fakahoko mai. Mālō ʻaupito, kiʻi fakalongolongo hifo kae fai ʻetau lotu. Ke tau lotu. Tatau mo e hā, ʻEiki, ʻa e fiefia homau loto ki he ʻAfiona, homau faingamālie pea mo koe. Talamai he folofola kuo fanongo ki ai he pō ko eni, ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi ho ʻofaʻanga ʻene ʻalu atu kiate koe. Ko e fehuʻi ia kiate kimautolu he pō ko eni. Pe ʻoku mahuʻingaʻia e ʻAfiona ʻiate kimautolu. ʻOku ʻi ai ʻemau tali takitaha ki hoʻo ʻAfio. Pea mau fiefia ki he ʻAfiona. Fakamālō atu ʻa e ikuna ʻo e pō ni, pea mo e feilaulau fakafetaʻi ʻo e pō ko eni. Mau fakamālō lahi atu ki he ʻAfiona. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili, pehē ki he fahu, faifekau sea pea mo e siasi. Mau ʻi heni pē koeʻuhi ko ho huafa. ʻEiki, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te mau lava. Ko eni pē meʻa ʻoku mau lava, ʻoatu pē hoʻo meʻa kiate koe, pea ke tāpuekina kimautolu. ʻOtua, ko e ʻofa ʻa ho siasi kuo tuku ʻi he pō ko eni. ʻOku mau lotu mo tekaki ki he ʻAfiona, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau kole ha ivi, fakaivia ki he sino ho kakai. Fakaivia ki homau sino, pea hokohoko atu pē ʻemau fai fatongia koeʻuhi ko ho huafa. ʻAu ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kou ʻalu kae tuʻu maʻu pē meʻa. Ko e meʻa ia naʻe tuku mai. Kole pē mou ʻilo, fakakakato e lea fakafisi ʻo e tēpile ʻilo ʻo e efiafi ni. ʻA e lea ʻa e ʻulumotuʻa. ʻA koeʻuhi ko e heni faifekau ʻe taha e fāmili, ʻe toki aʻu mai ʻanenai. ʻOku ou kole ange ki ai ke haʻu ʻo fakakakato ʻa e lea fakafisi ʻo e efiafi ni, ko Faifekau Tamataʻane Tupou. Fakakakato e lea ko eni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hotau loto motuʻa. ʻOku ou fakatapu foki ki he Pekia, Falamoni Saulala, pea ki he Fahu pea mo e ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e Sekelitali ʻo e vāhenga Nuʻusila, pea mo e kau faifekau. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga foki ʻi he talamalu ʻo e lotu pea mo e fonua, mo e talamalu ʻa Aotearoa. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa tuʻa ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e ke talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa Vaoleleva. Ke fai ʻa e lea ko eni. Naʻa ku kiʻi fanafana ange ki ai. Ko e lea fakafisi ko e lea ia kinautolu naʻa nau siʻi helaʻia e fakafofonga mōfia ʻi he efiafi ko eni. Ka neongo ia ko ʻeku fatongia pē ko e talangofua. Pea ʻoku ou fakafofonga atu ʻi muʻa pea fai e lea fakafisi ko eni, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō tuʻa ko eni mei he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē ʻo e kāinga mei he fuʻu pua ko Fanongotalanoa. Ko e meʻa pē ia ʻoku meaʻi ai ʻe he tokolahi ʻa e kiʻi mui leleu ko eni, ko e fuʻu pua ko Fanongotalanoa. Ko e fanongotalanoa ki he folofola. ʻI he fepōtalanoaʻaki naʻe fai ʻe he misinale, pea fanongo ki ai ʻa e houʻeiki ki he feituʻu ko eni, pea hoko ai ʻa e kiʻi fuʻu lolo pua ko eni ʻo maʻu ʻaki ʻa e hingoa lelei ko eni ko e fuʻu pua ko Fanongotalanoa he folofola. Ko e kakato ia ʻa e hingoa ʻo e feituʻu ko ia ko e fuʻu pua ʻo fanongo talanoa he folofola. Pea ʻoku ou tui, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻEiki naʻe unga ki ai ʻa e tuofefine ko eni ʻo Falamoni. Pea ʻoku ʻuhinga ai hoʻomou fakafofonga mo fia ʻa e siasi he efiafi ko eni, ke langataʻa ʻa e fatongia naʻe totonu ke u fai. Ka ʻoku mau unga he folofola ʻoku mou ʻofa ai. Pea tuʻunga ai hoʻomou fakafofonga mo fia he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e tānaki mo e fāmili, mo e faifekau, Tony Tuʻumafaki. ʻA e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻa kimoutolu kotoa pē, siʻi kau faifekau, mo e kau sētuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili, ʻoku mou fai manava kavakava he efiafi ko eni koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa ʻa e lotu pea mo e folofola. Tuʻunga ai hoʻomou foaki hoʻomou meʻa. Naʻe totonu ke ʻinasi ai hoʻomou fānau, hoʻomou ngaahi fāmili, ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻofa ʻa Falamoni he fuʻu pua ʻo fanongo talanoa he folofola. Ka ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia ʻoku ʻuhinga hoʻomou ʻofa he pō ni. ʻIkai ke u lava au ke maʻu ha lea lelei mo ha lea feʻunga ke fakafofonga atu Sekelitali Lahi ʻa e fakamālō he fuʻu koloa lelei ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu he pō ni. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ange ka ko ʻetau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻi hoʻomou maʻu e ʻEiki, ʻoku tuʻunga ai hoʻomou tō kakava he pō ni, mo hoʻomou ʻofa ki he ʻEiki, ʻoku tuʻunga ai ʻa e fakafetaʻi ʻoku mou fai he pō ko eni, fakalāngilangiʻi ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō ko eni mei he tautakele ʻo homau loto, ʻikai te mau lava mautolu ke maʻu ha lea feʻunga ke fakamālō atu. Siʻi kau faifekau, ʻe faifekau sea, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, faifekau pule, mo e kau faifekau kotoa pē, mou tō mo liliu, mo lilingi e ngaahi kelesi mo e ngaahi tāpuaki maʻa e fāmili tuʻa ko eni, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange pē ke ʻomi pē ke lahi ʻene kelesi maʻamoutolu. Pea ke ʻomi pē ke lahi ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakakoloa kimoutolu. Fakataha pea mo e kau sētuata, pea mo e kau faifekau mo e siasi, koeʻuhi ko hoʻomou fai ʻo tongia e fatongia naʻe totonu ke u fai. Ka ko e hangē ko e lea ʻoku taka ʻi he fonua Tupou, ʻoku kai ʻa e manu vaivai ʻi he fāngota ʻulutai. ʻOku kai ʻa e manu vaivai ʻi he fāngota ʻulutai. ʻOku ou tui koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa ki he ʻEiki, he ko e ʻEiki ia ko e lulutai, hoʻomou ʻofa kia Sīsū Kalaisi, ʻoku tuʻunga ai hoʻomou afeʻi taulalo, ʻoku toʻo atu ʻa e mamafa ʻo e fatongia ni kia mautolu hono maʻamaʻa. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu mo e fakamālō atu. Tauange pē ke tokoni mai e ʻEiki, ke hangē ko e talanoa ʻo e mahoaʻa naʻe vavae mo e lolo naʻe lilingi. Ke ʻoua naʻa tau matuʻu, pea ʻoua naʻa tau mata, koeʻuhi ko hoʻomou fai fatongia, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. ʻOku ou ʻofa lahi atu mo tuʻa ʻofa atu. Leveleva e fakahohaʻa, kau tau. Kole pē ke u fakatulou atu. Kae tuku muʻa ke fai ha fakafofonga lea ʻi he efiafi ko eni. Tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi heʻene tauhi kitautolu, pea tau fakatahataha mai ai ʻi he ʻapi ko Nāsaleti. Fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki palesiteni. Fakatapu atu heni ki he fahu, kau mā, ʻa e ʻulumotuʻa. Tapu atu heni kau ʻAtoa, kau Māʻuhi, mo e kāinga, pea mei he ʻUlutoa. Tapu atu heni kia Tuʻivaihoi, kau mā mo Tuʻihuo, pea mo e kāinga ko ia, pea mei he Funga Saione. Tapu atu heni ki he faifekau sea ʻo e vāhenga, kau mā ʻo e Siasi ʻEiki, ʻo e Taʻahine ko Falamoni Saulala. Kae tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki faifekau sea pea mo e siasi ʻi he efiafi ni ha fakamālō. Vale leva. Talu ʻeku fokoutua hē, ʻo sio hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne fakataukeiʻi koe ʻi hoku ʻapi ni. Pea ʻoku ou tui ʻi he efiafi ni, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke ke taukei ai he ʻapi ko Nāsaleti, pea ke haʻu ʻo fanafana mai kia Tufunga Ola Nāsaleti. Koeʻuhi, ko ʻeta nofoʻaki meʻa ʻi he ʻaho ni ko e fefine ʻoku mahuʻinga. Pea neongo ʻi he ʻaho ni kau ʻAtoa, kuo ngangana e lau e fuʻu pua ko Fanongo Talanoa. Ka ʻoku kei manongi, pea kei piki maʻu hono matala he ʻaho ni. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fefine ko eni ko Falamoni Saulala. Talu ʻemau tutupu hake ʻi Tonga, pea mo e faʻē ko eni, naʻe ʻikai toe ʻekeʻi ʻene tauhi kiate kimautolu. Ko e ʻaho ni, kuo ui he ʻOtua Māfimafi, pea neongo ʻetau taʻefiemāvae mo ia, ka māʻolunga ange tuʻutuʻuni ʻa Taʻehāmai. ʻOku tau fakafetaʻi ai ʻi he efiafi ko eni. Fakafofonga atu e fakamālō kotoa mei he tangataʻeiki faifekau sea, kau mā e siasi hono kotoa, ʻo nofoʻi mai ʻetau nofoʻaki meʻa ni. Fakamālō atu ki he kau taulaʻeiki, pea mo e taki muʻa lotu ki Saione, mo e taulama, pea mo e huluhulu ʻetau fononga, ʻi he toe pē ʻa e ngaahi ʻaho, ke tau fakahekeheka ʻa ʻene kaunanga ʻi hono ʻapi maʻu. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne faitāpuekina kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻo aʻu atu ai ki he ʻaho Tokonaki. Tuai ke ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Teʻeki ke tau fakaʻosi, fakahoko atu pē e kiʻi meʻa ko eni. Kole atu ki he Vaʻa Manukau, ʻo kātaki ʻo tokanga ʻi he falelotu. Vekiume, mo e ʻaho mo lelei taha ki ai, fai atu e taimi ni kimuʻa ki he pō ʻapō. Nāsaleti, Foea, kātaki fakamolemole, mo vekiume ange ʻa e Foea. Tatau pē ki he ʻOloni, ki he Faleki, kātaki ʻo pafu mo mopi. Tango teuteu ki he ʻaho Falaite kimuʻa he ʻapō. Ko ia kātaki fakamolemole, takitaha tokanga ki hono feituʻu, ke teuteu ke fakahoko ʻetau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. Kātaki fakamolemole pē ka hili pē ʻetau maʻu meʻatokoni, pea mo e meʻa fakalongolongo atu pē. Koeʻuhi ko e kau faingataʻaʻia, kau mahaki, takatakai pē hotau ʻapi ni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole, say goodbye pē heni, pea ke meʻa atu ai pē ko e meʻa lelei ʻo tau toki feʻiloaki ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Kole ki he Sekelitali, ʻAmoni Tongilava, kātaki ke ne lava mai ʻo fakaʻosi ʻetau feohi. Kole pē ke tau hiva mai pē foʻi veesi ʻe ua, Haʻu ā Kalisitiane, ke fai ʻetau fakaʻosi. Haʻu ā Kalisitiane, ʻOtua Māfimafi, mau hanga ki he ʻAfiona mo e loto houngaʻia māhinohino. Mau ʻilo ʻEiki, talamai he Saame ʻoku mau toki hiva ai, ko ʻemau hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ʻikai ke toe ʻi ai ha taʻe foki mai ki he māmani ko eni. Ko e fakakoloa ʻo e māmani ko eni ko e veve ʻataʻatā pē he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku mau lau ko e monūʻia ke mau ō mai ʻo ʻilo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mau fakamālō atu ai mo tukulolo kakato ki he ʻAfiona. Mau houngaʻia lahi ʻe ʻOtua Māfimafi, ke mau ʻi heni koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki siʻo faʻē fito ko siʻi Falamoni. ʻOku mau ʻilo fakapapau ʻe ʻOtua mei hono hisitōlia, Ko ʻene fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe fuʻu mahuʻinga lahi ʻaupito. ʻO aʻu pē ki heʻene pekia ko eni, ʻOtua Māfimafi, ko e konga pē ia ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona, kuo lava hono fatongia tapa kehekehe ʻo e siasi mo e tokoni ki he tangataʻeiki palesiteni, fānau mo e fāmili hono kotoa, mau lau ko e tāpuaki lahi. Pea ʻoku mau lotu ʻEiki ʻofa ke ʻave ʻa e ngaahi faʻē ʻi heni, siasi mo e community mo e puleʻanga mo e fonua, ʻe ʻOtua, ke nau tā e sīpinga ʻo e kaunanga. Mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona, ko e konga pē lahi ʻo ʻene sīpinga ko e muimui moʻoni pē kiate koe Kalaisi. Mau fakafetaʻi kae tuku ʻemau lotu mo tuku kakato atu pē ʻEiki e fāmili ki he taloni hoʻo kelesi. Hokohoko atu e fononga ʻEiki, mau ʻilo mālō lahi hoʻo taki lotu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona he efiafi ni he tapa kotoa pē. Fakamālō atu ʻEiki ʻo ia ko e faifekau sea, pehē ki hono fāmili, pea mo e ngāue fakaʻeiki ʻoku tuku mai he tafaʻaki ko eni he tapa kehekehe, palesiteni pea mo e fāmili. Mau fakamālō lahi atu ki he ʻAfiona ʻEiki, mau tuku kakato atu pē Silia Saulala Piti, pea pehē ki he toenga fāmili ki he taloni hoʻo kelesi. ʻEiki, fakafetaʻi atu ʻo ia ko e faifekau pule, Talauhala, pehē ki he fāmili hono kotoa mo e kau ngāue kotoa pē ʻi ʻapi ni, ʻe ʻOtua, mau tuku kakato ki he taloni hoʻo kelesi, ke mau kaungā tuʻu fakataha, pea mo mau feongoʻiʻaki mo fefakaʻaiʻaiʻaki, mau ʻilo ʻoku kovi e ngaahi ʻaho pea ʻoku vave hoʻo hoko mai. ʻEiki, mau tuku kakato atu ʻEiki, fakafetaʻi lahi ʻo ia ko e teu meʻatokoni lahi kuo fai he kulupu ko ē kuo ʻosi. Fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻEiki ko e meʻa siʻi. Mau ʻilo fakapapau ko e lahi pē ʻo e tauhi ʻOtua mo e ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona, kuo nau fola nima he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻaki ʻa e lelei taha. Mau fakafetaʻi, fai tāpuekina kinautolu ʻEiki he tapa kotoa pē ʻo e fononga ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. ʻEiki, siʻi kau ʻaʻahi kotoa pē mo e kau ngāue ʻEiki, tapa kehekehe ʻo e fonua ni mo e community, mau hiki ʻo tuku kakato atu ki he taloni hoʻo kelesi. ʻE lotu ia ʻEiki, mau fakamālō mo tuku pulolo kakato atu ki he ʻAfiona. ʻO hoko atu e fai fatongia he ʻaho ni ki he ʻapongipongi na ʻo aʻu ki he Falaite mo e Tokonaki. Mau tuku kakato atu ki he taloni hoʻo kelesi, mau fakamālō atu ki he falala natula he pō ko eni. Mau toe hiki atu ai pē ʻEiki, ʻo tuku atu e hokohoko atu e ngaahi fai fatongia ki he taloni hoʻo kelesi. ʻEiki, ʻo e ngaahi ʻea lelei mo e ʻafua, koeʻuhi ke fai fatongia ʻoku fai ki he taloni hoʻo kelesi. Mau ʻilo fakapapau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku pule pē ʻAfiona, natula mo e tapa kehekehe ʻo ʻemau fononga. ʻEiki, ʻoʻou ʻa e lāngilangi mo e kolōlia he pō ko eni, ʻo taʻengata pea taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, ko e lotu ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, naʻa ke akoʻi mai ke mau ka lotu, ke mau lea ʻo pehē: ʻE homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku ʻofa mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ʻofa kimautolu mei he fili. Ko ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Māfimafi, feohi taʻengata ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia siʻemau feohi he pō ni, mo e hokohoko atu ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e lava ia. Ka ta kiʻi kole pē ʻo ʻai muʻa ʻe hū atu ha pou foʻi, ka ta fakamolemole, meʻa pē ʻo matapā ko e tafa.